তাকে চিনি শ্যাম বাবু जोंना अमा हायखेते जों पारा चिनि संता कीर्तन तंता बेखौ अमा जागाव बाबु जोंना नगुइ तंमाबा खातुम खाजा खायो जोंना बाबु हायखेने प्रत्येक पाराव हायखेने कीर्तन चले तंलायलांथों हायखेने रलांथों बाबुनि कीर्तन हायखे ब जोंना रयरो जाखां बेलाय हामबाय हाबा हाजाखा मा खातुम जाखाता बहाय तो जों आसो माल मांहानो मा फानो अमा हायखेजे program koto खाyi roya maya kota ahita tama mohsinai kaisa kusu hari keseman ahita metung kangsa kota metung tam samong nang bo amo kesini goria ja kono ketono keseng manang metung sara seng samu sesugia bo jaga man tino bo amo tini sini edisi mun song ro mani noi seng ma jaman aigero ma ya ta knu manasa bahai ma tong manai hana bekhaba ka ham khata ma mane Firi zaman dang. Firi. Mama gimana? CM sanu dari mana? Tam kau roller ke sana muncung. Tapi teman kau roller tapi tam ke sana kaham kata tapi bomo hai, hamari malang theng bo tapi bomo hai, mau kelainan theng, metoni ber tapi kaham romalang theng hai cah. Ini mungkai? Koti Sindu. Bosa kan kai? Kadigang. Hai. Media ni bisinti joto haste ni lukorono kha kaham te kulumaya faru. Tini ceng Akila Gunapodo Holo MDC Fan by Asita Group Kiton Set Jung Bakha or Jagao Kabangma Lukroni Je Kiton Kaitong Nairok Borok Paimanda Pabeka or Jaga Tibucinero Anti Promota Party in Block President Hoiti Suru Kayo Journal Chairman Joint Chairman Chinity WF ni Joto Leaders YTM ni Joto Leaders of Woro Pai Shop Pajak They Napanero behind Asita Lukuni Asita Group Jini Kila Amsani Jotono Payik Boroni Kiton Set Nawi Tangka Tebu Boroni Demand Tongko Te Koekta Group Tongko Brono Musung Koek Din Bisingono Borono Kiton Set Donani Bagwe Chatioknai Jini Omo MDC Fan by Je Kiton Set Domani Jini Nahor Mung Omono Je Jini Culture Jini Tradition Je Kemawi Tangmani Bono Sung Preserve Kainai Tebu Promote Kainai Ni Bagwe No जों जत लुकुनि जे कीर्तन खायतंनाय ग्रुप रगनो जों खा थांसारवानि बाङैनो अमाहाय जों जातियाव मों नावै तिनि अरक खायलेखा जों बुबाग्रानि नाहर मुं अमनो जे चिनि कमाजाक कमाय थांजा अमाहायरनो जों नायतगै बसकांगो बाहायखे चिनि तिप्रासानि बुकुं चुग्रनो दै थानसानि मारेनो बाहायखे जों
boskango tei bo ragroi to mano je chini bubagra chino dagi mani omano chung chatiok tongmani no chini chung sak thalai fulfill khailekha je oro jaga ase kwbangma borok phaiwi jotono khatung jagba kha tei kiton nokbo boroni performance rowoi phunuk thanglaikhya hanbangwi chung bahaino blai khatung kha haichi chung saime je ase boroni kiton kwbang group tong honoi nge je parao chung ekta duita chung selection khaiyo boni saitei bo para bisingo kiton group tongkho nge boroni nahor mung boroni san mung tei bo tongkho hanbangwi phainai chalo chung borono bo fulfill khaironai je kiton omahai khainai rono tanikhe borok tamosinai chini tiprasani je kemai thangja culture no parao tongphano para bisingo tongphano tabok jotoni sisakha je chung chini mungno tisana ni ke culture ni bisingte mati sanai tradition ni bising mati sanai teibo chung proudly chini culture chini tradition no phunung ni nangnai hinai borok bo believe khaimani bagoino tini omahai ke borok bo sakthare kiton rolai tongmani nge oro jaga chung nokjao kwbangma loko kwbangma para kwbangma group borokni sufficient equipment mayani bagai borok asuk focus ho phaimia nge chung tini borokno kisa help khaikha omo meto kangsa kota zero mani omo rangni mullo baya omo chung borokno hajak mani mari tei borokno nini je kiton khai tongmani no tei bo khatung rowani bagai si chung omo rolai hambai